Go bhfuil dí orainn MEIRICEÁ eile. Cuimhfuil rodíanais, tá daoine chóscarún na chéile a dá híomh agus ní eicem cé chuidúr aondaine le chéile cínte dearfa nach dúr an tamú dána tá sa gén faoi láthair le chéile go deoiad mar sé bhhailirte tá bhaid. Ar a drochúr agus na háirithe tá tagtha Stáit Aontaithe Mheiriceá na mhuilimh. An drochúr rihinneam anois ná an cinneal bhuailíocht atá sé dhéanamh ar churcha eile. Agus ar inimircí atá sa tír i Mheiriceá anois an aspa ghlacu de haltúr agus ilchinnealtas atá fo láthair. Caimime rá ar an drochúr go gcuireann sé gitbog naia orm bheith mo Mheiriceánach agus mé thar lear fo láthair. Chéad is chuig bliain eile nadraíos ní bheasú chud a tharlóigh go máireach. Bhfuil is sáha Tá meachtain arás an déimlíon hin bheith far gaiirí fótha ach tá ar a dáthar a histal aniuh agus ní America bháinna an nachar a bheas go chéine bhí socrtha síos díanta amach a gin a sé fad caitean ádas náir. Gaeilgeánach tá siad san fós an grábhfuil go héan níl sam céir de hepas chuid is múgan na héan ní faoin Mheiriceá faoi láthair a spe go lochttar a bheith. Níor atá díarann, aber bhí seanna láide an dá mar bhí ní bhíon deisian sagad go mór dabar éireannachta, dabar catlicachta, chafa tethe chun éonsaí ar an réimsíon mo chudéin. Mín bhí sír siúnta chríomh America agus í deisian ann do réine ach sé sin ag bailile níos ach an a bhaimena léidir bhí America gin comá hanis is né a cúpla bliain á hinar bhíon tiblóid na sráidin im leclíon í bheas go bhecin sin go deoin éireannach. Tá sé take inis. Creidir bhfuil nascláidir an fós. Tá man deanna go mín fatís ar éireanní beidir taisteal go Mheiriceá fo láthair cáirear agus tuigim sin. Ach is minic a hasam le déine sa tíoseo tíre agus tá tréimhse caite acu Mheiriceá tá tealaithe acu atá an fós agus tugtar an chéad chunda eile ar Wastún an is sa rí so. Tháinig mé dús nearan na seachtóidí agus bhí me chuir me sim san Gaeilge agus in 1988 chun mar cuasa Gaeilge de gearrúar fa mí agus sé ríist in 1988 as bhí mo chríos man go mar ó chuin so has me tíocht éis agus cá níos mú am hir ná le mo winter héin as áite go dhéile in éidir. Bhí me go New York ag ranganí Gaeilge an Clive Solis an Irish Arts Centre huas an sin sa déidir hir hall tháinig daoine an bhí me múna Gaeilge an solar imime me. Bhíar le Mheiriceá bhíom nar a hána I talk English like you carry man now. Ach maithim go Mheiriceá tá sin sé teachtar na chéadú tas ní me gesáil I guess so is mar sin dách. Chun sa chala mí sa bhilde sáidir chud is Róma bhí sem reachtaint le túair sendin beirt féras de thar agus áich níos bhíidir anna bhar fadam, bhíidir anna bham. Bhí múntar Frankise ag an ardscoil Romar freistalach agus thosaigh sé rang Gaeilge in dhéon lá scoile agus bhí mábhalt freistalach. Agus ag an am chéarna dála me ó charad am a chuid atá inis I mar céile seanahan go raibh rang ag daithí spróil a bhí na hónaí in Massachusetts, Master Gardoin. So drasal muid ar an dá rang na héile agus an sin haní muid ré le cursaí Gaeilge in Massachusetts agus in éireann a réin. Gnáchan in America os a gnáchan in éanaid. Há daoine breán agus daoine bit an áfil có breáth. Caimime chuimhniú nach é Mheiriceá ar fad an tuachtar an Trump nó an rialtas sa teige fo láthair. Agus ggóil an orid sin daoine I Mheiriceá atá aonanta mí háasta leis an íháid ar an tír fo láthair nó na rudaí atá sé dhéanamh. Agus cé gur minic a thunamuid fa daoine atá cineach agus sinneafóbach na daoine bhfuil an dúil cús na gunaí agus
daoine tá droch bhéasa agus iad taiisiil th leir. Tá daoine an chomáid tá ionta cinealta agus flaithú agus a brin inéidir na nithe sin. Agus is é sin in cineal America bhfuil dúla go mhéanán.